to APSC Bro. In this video, we are going to do some important probable questions from economy. So the questions that we'll be discussing in this video, the concepts that will be related to that question and all the other concepts which will be in and around that question has high probability of coming in this year's Combined Competitive Exam 2022 or the APSC Prelims. Okay, so let's begin with the video and start our questions. First question, marginal productivity is zero in which of the following kind of unemployment? Structural unemployment, frictional unemployment, disguised unemployment, and seasonal unemployment. To do this question, first you have to understand what is marginal productivity. Now, suppose 5 of us are doing a work. আমি 5 জনে এটা কাম কৰি আছো। সেই কামটো কিন্তু 4 জনেও কৰিব পাৰে। তো এজনে হয়তো suppose আমি বল বনাই আছো। এই 5 জনৰ ভিতৰত এজনে কিন্তু এটাও বল লোৱা নাই। তেওঁ এনে লগত থাকি তেওঁলোকৰ ওচৰত আছে কিবা কৰি আছে কিন্তু তেওঁ আউটপুট একো নাই। তো তেতিয়াহলে তেওঁৰ প্ৰডাক্টিভিটিটো কি হ'ব 0। সো তেওঁৰ মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্টিভিটি 0। তো তেনেকুৱা ধৰণৰ কাম য'ত যিমান মানুহ লাগে তাতকে বেছিকে যদি মানুহ ইউজ হৈ আছে হেতু এটা ধৰণৰ প্ৰডাক্টিভিটি 0 বুলি কোৱা হয় আৰু হেতু এটা ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্ট বুলি ধৰা হয়। ঠিক আছে, তো ইয়াত সোধা হৈছে তেনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা কি মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্টিভিটি 0 কোন ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্ট সিচুৱেচনত হয়। ইয়াত 4টা আনএমপ্লয়মেন্ট সিচুৱেচন ডিসকাস কৰা হৈছে। আমি জানিব লাগিব কি এই 4টা আনএমপ্লয়মেন্ট হয় কি কি। First, structural unemployment. What is structural unemployment? Okay, what is disguised unemployment? What is seasonal unemployment? What is frictional unemployment? First, let's discuss what is disguised unemployment. It is the phenomenon wherein more people are employed than actually needed. It is primarily traced in agriculture and unorganized sectors in India. Usually we see that agriculture, which is done by family, usually more people are involved than what is actually required. Suppose there are requirement of 3 people and 5 people are involved. So actually 2 of them are unemployed. So this kind of unemployment is called disguised unemployment. Why it is called disguised? Because if you see that 5 people are engaged. So you don't see any unemployment. Ki sobe to kaam kori ase 5 jon manu. Kintu ami sabo lagibo je 5 joner bhitor to 2 joner kamei nai. তেওঁলোকে এনে লাগি আছে। তেওঁৰ পৰা একো আউটপুট পোৱা নাই, তেওঁলোকৰ প্ৰডাক্টিভিটি 0। তো তেনেকুৱা ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্ট যেটো দেখাত লাগে কি আনএমপ্লয়মেন্ট নহয় কিন্তু একচুয়ালি আনএমপ্লয়মেন্ট হয় হেতু ডিসগাইজ আনএমপ্লয়মেন্ট বুলি কোৱা হয়। নেক্সট আহিছো সিজনেল আনএমপ্লয়মেন্ট। Now suppose there is an agricultural labor. Now he only works in the agricultural fields, specifically in Assam suppose. ধান খেতি কৰে। তো তেওঁ ধান যোনদিনাখন খেতি যোনটো সিজনত খেতি হয় সেইদিনাটো তেওঁ এমপ্লয়েড কিন্তু বাকি টাইমত তেওঁ এমপ্লয়মেন্ট একো নাই, তেওঁ কাম নাই কাৰণ তেওঁ ধান খেতিয়ে কৰে। তো তেনেকুৱা ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্ট যেটো সিজনাল বেসিছত হয় হেতুক সিজনাল আনএমপ্লয়মেন্ট বুলি কয়। নেক্সট স্ট্ৰাকচারাল unemployment. This type of unemployment occurs when there is a mismatch between the jobs available in the market and the skills of the available workers in the market. কেতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্ট হয় কি আমাক কম্পিউটাৰ জনা মানুহ লাগে কিন্তু গাঁওখনত এটাও কম্পিউটাৰ জনা মানুহ নাই, মানে যেনেকুৱা ধৰণৰ জব লাগে আৰু যাৰ কাৰণে যি ধৰণৰ স্কিল লাগে সেই জবটোৰ কাৰণে তেনেকুৱা স্কিল যদি মানুহৰ লগত নাই তেতিয়া যি মানুহ আছে আমাৰ দুটা পোষ্ট সাপোজ খালি আছে স্কুলখনত, ঠিক আছে, আৰু দুটা হেকিটা কম্পিউটাৰ টিচাৰৰ পোষ্ট আৰু তাত এপ্লিকেশন সাপোজ 10 জনে পেলাইছে কিন্তু এজনেও কম্পিউটাৰ নাজানে। তো তেতিয়াতো পোষ্ট কিটা খালি হৈ থাকিব। তো তেনেকুৱা ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্ট যেটো কাৰণে হয় হেতু কয় স্ট্ৰাকচারাল আনএমপ্লয়মেন্ট। আৰু এটা এমপ্লয়মেন্ট থাকে ফ্ৰিকশনাল আনএমপ্লয়মেন্ট, যেটো এজন মানুহে এটা চাকৰি এৰাৰ পৰা নেক্সট চাকৰিটো পাওঁতে যেটো টাইম তেওঁ আনএমপ্লয়ড হৈ থাকে হেতু ফ্ৰিকশনাল আনএমপ্লয়মেন্ট বুলি কোৱা। সো আমি 4টা ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্ট বুজিলো। ইয়াৰ পৰা আমাৰ যোনটো কোৱেশ্চন সোধা হৈছে কি মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্টিভিটি 0 কোন ধৰণৰ আনএমপ্লয়মেন্টত হয় হেতু হ'ব ডিসগাইজ আনএমপ্লয়মেন্ট। ঠিক আছে, সো দ্যাট আনসাৰ ইজ নাও ডিসগাইজ আনএমপ্লয়মেন্ট। নেক্সট কোৱেশ্চন, golden rank or reserved rank refers to a
A loan system of the World Bank. B. One of the operations of a central bank. C. A credit system granted by WTO to its members. WTO means World Trade Organization. D. A credit system granted by IMF to its members. See, all these international or global institutions related to finance are very important, like the World Bank, the AIDB, the AIIB, the WTO, the IMF. তাহাঁতৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ ক'ত, তাহাঁতে কি কাম কৰে, এইবিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট. চ' এই কুৱেশ্যনটো ইম্পৰ্টেণ্ট. এই গল্ডেন ট্ৰেংকি বস্তুটো কোনটো লগত ৰিলেটেড? This is related to IMF. It is a credit system granted by IMF, International Monetary Fund, to its members. Okay. Next question. What is the formula for GDP deflator? Option A, nominal GDP plus real GDP, nominal GDP minus real GDP divided by nominal GDP divided by real GDP. Now see, in this question we have three terms which you need to understand. First, what is GDP deflator? কি কামত আহে এটো বস্তু, কেলে উলিয়াও আমি, হেতু ইম্পৰ্টেণ্ট. ফাৰ্ষ্ট তো জিডিপি কি হয়, গ্ৰছ ডমেষ্টিক প্ৰডাক্ট, সেইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয়নে. নমিনেল জিডিপি কি হয়, ৰিয়েল জিডিপি কি হয়, এই গোটেই কনচেপ্টবিলাক আমি জানিব লাগিব. স্পেচিফিকেলি ৱেন ইউ আৰ এটেম্পটিং ফৰ কনচেপচুৱেল কুৱেশ্যনছ অফ ইকনমি, অল দিছ টাৰ্মছ লাইক জিডিপি, জিএনপি, দিছ আৰ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট. GDP is gross domestic product and GNP is gross national product. Now, what is the difference between them is also important. Now, this question is picked up from UPSC, previous year UPSC paper, and hence it is very important and our topics related to are very important. Now, let us understand what is GDP deflator and why do you have to find it. Okay, GDP deflator is also known as implicit price deflator. It is an inflation indicator. What is inflation? Inflation is the increase in price. Okay, price of anything. Now suppose petrol was 50 rupees yesterday, today it is 60 rupees, that is inflation, price inflation. Increase in the price. Deflation is just the opposite of inflation. Okay. Now what is GDP deflator? GDP deflator is the ratio of value of goods and services produced by an economy in a given year at current prices to the value of goods and services produced on the basis of the base year. Now you have to understand what is nominal GDP and real GDP. So GDP is the total amount of value of goods and services produced in a country. এখন দেশে যিমান টকাৰ মূল্যৰ গুডছ বা সাৰ্ভিসেছ প্ৰডিউস কৰে হেতুক জিডিপি বুলি কোৱা হয়. যেতিয়া এই ভ্যালুটো কোন কারেন্ট প্রাইস মানে আজিৰ ডেটত যদি মই আজিৰ প্রাইসৰ বেসিছত উলিয়াও হেতুক নমিনেল জিডিপি বুলি কোৱা হয়. কিন্তু সাপোজ আমি এটা বেস ইয়াৰ মানি ললো, ঠিক আছে, যে 2011 নৰ যোনটো প্রাইস আছিল হেতু বেসত কৰিম বা 2021 ৰ বেসত, তেতিয়া হলে হে যদি আমি বেস ইয়াৰ এটা লৈ আজিৰ ডেটত কৰো হেতুক ৰিয়েল জিডিপি বুলি কোৱা হয়. কিয় চ মই যদি আজি জিডিপি এটা উলিয়াও, আজি প্রাইস বিলাকৰ ওপৰত উলিয়াম হয়নে, পিয়াজৰ দাম ইমান, আলু দাম ইমান, পেট্ৰলৰ দাম ইমান, তো এটা ভ্যালু পাম. মই যদি 10 দিনৰ পিছত উলিয়াও হয়তো প্ৰাইচবিলাক ডিফাৰেণ্ট হৈ যাব, তো বেলেগ এটা জিডিপি পাম. কোৱান্টিটি যদি সেমে প্ৰডিউস হৈছে তথাপিতো বেলেগ পাম, কাৰণ প্ৰাইচটো চেঞ্জ হৈ গৈছে. তো আমি কম্পেৰিজন কৰিবলৈ হ'লে আমি কি কৰিব লাগে, এটা বেস ইয়াৰ মানি ল'ব লাগিব. কিন্তু সবে এটো প্ৰাইচৰ ওপৰতে ক্যালকুলেট কৰা, তো হেতু ক'ব ৰিয়েল জিডিপি. এই নমিনেল জিডিপি আৰু ৰিয়েল জিডিপিৰ যোনটো ৰেচিঅ' হেতুক জিডিপি ডিফ্লেটৰ বুলি কোৱা হয়, আৰু হেতু এটা ইন্ডিকেটৰ হয় আমাৰ ইনফ্লেশনৰ. সাপোজ বেস ইয়াৰ টু 2021, তাৰ বেসিছত মই জিডিপি এটা উলিয়ালো আৰু আজিৰ ডেটত মই এটা জিডিপি উলিয়ালো, তো প্ৰাইস ডিফাৰেন্সৰ কাৰণে দুইটা ডিফাৰেন্ট হ'ব. যিমান ডিফাৰেন্ট হয় হেতু ইন্ডিকেট কৰিছে প্ৰাইসটো কিমান চেঞ্জ হৈছে. অবভিয়াসলি বাঢ়িছে প্ৰাইসটো, তো ইনফ্লেশন কিমান হৈছে, তো জিডিপি ডিফ্লেটৰ মোক হেতু দিয়ে. তো আনসাৰটো কি হ'ব? আনসাৰটো হ'ব আমাৰ ডি, নমিনেল জিডিপি by real GDP. This is a very important question. Please keep a note of this. Okay. Next question. When does the government announce the minimum support price? Now to do this question, you have to first understand what is the minimum support price. Now minimum support price is the price which is declared by government in order to protect its agriculturists or the farmers from sudden fall in the price of agricultural produce. ঠিক আছে,
Minimum support for price is a form of market intervention by the government to ensure agricultural producers against any sharp fall in agricultural prices. The minimum support price is announced by the Government of India at the beginning of the sowing season for certain crops based on recommendations of Commission for Agricultural Costs and Prices CACP. কি হয় মিনিমাম সাপোর্ট প্রাইস যে সাপোজ পিঁয়াজৰ দাম আজি একদম পানী হৈ গ'ল ফাৰ্মাৰেটো যেতিয়া পিঁয়াজ হেৰি কৰে খেতি কৰে তেওঁলোকৰ বহুতখিনি পইচা ইনভলভ হৈ থাকে যদি সাপোজ কিবা এটা কাৰণৰ কাৰণে প্ৰাইচটো একদম ল' হৈ গ'ল হয়নে বা ধানৰ প্ৰাইচটো একদম ল' হৈ গ'ল ফাৰ্মাৰটো অৱস্থা নাইকিয়া হৈ যাব তো গভৰ্ণমেণ্টে এটা গেৰাণ্টি দিয়ে কি নহয় তোমালোকৰ প্ৰাইচটো যিমানেই কমি নাযাওক আমি বোলে 10 টকাত কিনিমেই কিনিম তোমালোকে যদি মাৰ্কেট প্ৰাইচ বোলে 2 টকা হৈ গ'ল তোমালোকে আমাক 10 টকাত বিকি দিবা তো এটা মিনিমাম ছাপোৰ্ট প্ৰাইচ এটা গভৰ্ণমেণ্টে ডিক্লেয়াৰ কৰি থৈ দিয়ে জাষ্ট টু গিভ কনফিডেন্স টু ইটছ ফাৰ্মাৰ্ছ ডেট উই আৰ দেয়াৰ ফৰ ইউ ইভেন ইফ দ্য প্ৰাইচ ফলছ ডাউন উইল বি গিভিং ইউ ছাপোৰ্ট that is called minimum support price and it is declared before the sowing season so that people can get confidence মই যদি দেখোঁ কি ন যোৱা বছৰটো দাম একদম কমি গ'ল তো এবাৰতো মই খেতিয়ে নকৰিম খেতি নকৰিলে কি হ'ব সাপোজ ধানৰ খেতি সবে বন্ধ কৰিলে কাৰণ যোৱাবাৰ দাম কমি গ'ল এবাৰ ধানৰ নাটনি হৈ যাব ধানৰ নাটনি হোৱা মানে প্ৰাইচ একদম বহুত বেছি হৈ যাব তো যাতে গ্যাৰাণ্টি এটা পায় কি স'য়িং ছিজনৰ আগতে খেতি আৰম্ভ হোৱাৰ আগতে গভৰ্ণমেণ্টে কৰিলে মিনিমাম ছাপোৰ্ট প্ৰাইচ এটা আছে তো ফাৰ্মাৰজনে ভাবিলে হয় এটা গ্যাৰাণ্টি আছে কি ইমান টকাটো পামেই গতিকে মই খেতি আৰম্ভ কৰোঁ সেইটোক কয় মিনিমাম ছাপোৰ্ট প্ৰাইচ সেইকাৰণে সেইটো আগতেই কোৱা হয় তো আমাৰ আনচাৰটোতো পাই গ'লোঁ আমি কি বিফ'ৰ শ্ব'য়িং অফ ক্ৰপছে এইটো এনাউন্স কৰা হয় ইয়াৰ পিছত আৰু এটা ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট আছে এইটো ডিছকাশ্যনতে সেইটো হৈছে এই মিনিমাম ছাপোৰ্ট প্ৰাইচটো কাৰ ৰেকমেণ্ডেশ্যনত গভৰ্ণমেণ্টে লয় সেইটো CACP কমিশ্যন ফৰ এগ্ৰিকালচাৰ এণ্ড কষ্ট প্ৰাইচেছ okay agricultural costs and prices okay. So in this question the answer is A before sowing of crops okay next question who is the custodian of contingency fund of India okay we have many different kinds of funds in India consolidated fund contingency fund you have to understand all those funds as a homework study these different kind of funds that India has okay now contingency fund as the term itself suggests contingency means emergency kind of fund পটককে পইচা নাটনি হল তেতিয়া যেটো ফান্ড ইউজ হ'ব হেতু কন্টিনজেন্সি ফান্ড বুলি কোৱা হু ইজ দ্য কাস্টোডিয়ান মানে কাৰ কন্ট্ৰোলত এটো থাকে বা কোন গাৰ্জিয়ান হয় এটো ফান্ডৰ দ্য আনসাৰ ইজ before that let us just understand what is contingency fund contingency fund of India is established under the article 2671 of the constitution it is a nature of an imprest money maintained for a specific purpose which is placed at the disposal of the president to enable him or to make advances to meet urgent unseen expenditure pending authorization of the parliament now see to spend money from any fund you need authorization or the approval of the parliament but suppose there is sudden urgent need of money so what the president can do he can allow the money to be taken out of the contingency fund of India and the approval of the parliament can be taken later because it is urgent it can be taken out without the approval of parliament but they will approve it later okay so this is contingency fund so we have the answer who is the custodian president is the custodian of the contingency fund of India these are the questions that we have done so far in the economic part probable questions we will be doing again questions on economy which will be probable we are doing this because these are picked up from specific sectors from previous year UPSC and APSC papers which have a high probability that these topics are important in this year's prelims examination that's why we are discussing it okay thank you so much for watching this video like and subscribe the channel follow us for more updates thank you so much